Kegiatan dalam rangka memperingati Hari Sumpah Pemuda ke-94 tepat pada 28 Oktober, siswa-siswi SMA Negeri 4 Banjarmasin terlihat mengenakan pakaian daerah, mulai dari pakaian adat Banjar maupun daerah lainnya di Indonesia. Kada hanya peserta didik, seluruh guru jua terlihat rapi wan tertata mengenakan berbagai jenis pakaian daerah, khususnya pakaian adat Kerajaan Banjar yang dikenakan Kepala SMA Negeri 4 Banjarmasin selaku pembina upacara. Siswa-siswi SMA Negeri 4 Banjarmasin terlihat mengenakan pakaian daerah, mulai dari pakaian adat Banjar maupun daerah lainnya di Indonesia. Kada hanya peserta didik, seluruh guru jua terlihat rapi wan tertata mengenakan berbagai jenis pakaian daerah, khususnya pakaian adat Kerajaan Banjar nang dikenakan oleh Kepala SMA Negeri 4 Banjarmasin selaku pembina upacara. Kegiatan ini dalam rangka memperingati Hari Sumpah Pemuda ke-94 tepat pada 28 Oktober, nang dilaksanakan di halaman SMA Negeri 4 Banjarmasin, Jalan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat, baisukan Jumat 28 Oktober 2022. Pembina upacara jua membacakan teks sambutan dari Menteri Pemuda wan Olahraga Republik Indonesia, Zainuddin Amali. Saya bacakan sambutan Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia dalam rangka memperingati Hari Sumpah Pemuda ke-94 tahun 2022. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Selamat sejahtera bagi kita semua. Salam pemuda. Saudara-saudara sekalian yang saya hormati, segala puji kita panjatkan kehadirat Allah, Tuhan Yang Maha Kuasa, atas rahmat dan karunia-Nya pada hari ini, 28 Oktober 2022, kita bersama memperingati Hari Sumpah Pemuda yang ke-94 dengan tema Bersatu Bangun Bangsa. Kepala SMA Negeri 4 Banjarmasin, Arusliadi, wayah ditakuni Prima TV, mamadahakan, pertama kalinya SMA Negeri 4 Banjarmasin dalam memperingati Hari Sumpah Pemuda, seluruh guru wan peserta didik mengenakan pakaian daerah dengan beragam suku wan tradisi. Hal ini sejalan dengan arahan Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset wan Teknologi nang mengharuskan setiap satuan pendidikan di Indonesia, baik guru wan peserta didik, untuk mengenakan pakaian daerahnya masing-masing di setiap acara atau hari tertentu. Menurut Arusliadi, satuan pendidikan sendiri sangat mendukung dengan adanya surat edaran dari Kemendikbud terkait pakaian adat atau daerah ini sebagai tujuan agar kekanakan bisa selalu mengingat kearifan lokal setiap daerahnya. Alhamdulillah, hari ini kami melaksanakan peringatan Hari Sumpah Pemuda yang ke-94 pada tahun 2022 ini. Kami memberikan kesempatan kepada anak-anak kami dan juga Dewan Guru serta staf tata laksana sekolah untuk bisa mengingat kembali sejarah perjuangan pemuda pada masa itu, sehingga merupakan bagian daripada cikal bakal kemerdekaan Indonesia. Kami berkreasi dengan berbagai pakaian daerah, mengingat kembali, mengenang bahwa waktu itu Sumpah Pemuda atau perkumpulan-perkumpulan di masa itu berkumpul dari seluruh Indonesia, jadi dari berbagai daerah. Nah, di hari ini dituangkan dalam bentuk kreativitasnya anak-anak dalam mewujudkan bahwa dari berbagai daerah, maka anak-anak berbusana atau berpakaian dari beberapa daerah di Indonesia, jadi Nusantara. Untuk menambah peringatan Hari Sumpah Pemuda semakin berkesan, siswa SMA Negeri 4 Banjarmasin jua menampilkan tarian-tarian daerah.